Sky, el juego de móviles gratuito que cuenta con los mejores gráficos y con los mejores... ¿sonidos? ¿Está bien escrito? Bueno, por cierto, esto es NextGen y hoy te hablaré sin tecnicismos acerca de Sky. Sky es un juego de móvil desarrollado por Daddy Company y por tan solo ocupar 1.58 GB de almacenamiento podrás disfrutar de una experiencia visual y auditiva bastante completa y satisfactoria, ya que su nivel de detalle en los paisajes y entornos en donde estarás es muy alto. Los sonidos son muy precisos y bastante específicos para cada ocasión. Por obvias razones, para poder disfrutar al máximo esta experiencia tendrás que utilizar auriculares. El juego al iniciarlo te dará dicho consejo. Aquí puedes escuchar un poco de su sonido. Acerca de su jugabilidad es bastante sencilla y básica, pero al ser un juego de móviles se le entiende ya que solo requerirás de 2 dedos como máximo. Aunque se podría jugar con uno solo, pero si puedes jugarlo con los dos y ya está. No es para nada complicado y no requiere de mucha habilidad. Como otros videojuegos de disparos que estarás de matemáticas, físicas y cuánticas para poder darle a un objetivo con exactitud. Sky es básicamente de un mundo donde podrás pasearte por las zonas algo pequeñas del escenario, donde tendrás que avanzar cada vez más para alcanzar el objetivo principal. Para desgracia de muchos, este juego no contiene para nada acción o algo meramente emocionante. No es que la trama central. Fuera de ahí, este videojuego puede llegar a ser para muchos un juego aburrido. Para otros, una solución, ya que es muy relajante y la experiencia que te otorga es sin igual. Bajo mi punto de vista personal, les recomendaría mucho este juego a aquellas personas las cuales no requieren de un juego demasiado complejo y buscan algo más simple, pero que esa misma simplicidad no afecta la calidad del producto. Pero wow, que eso no te quite el interés, ya que en momentos Sky se puede convertir en un juego más divertido y dinámico, como es la habilidad del personaje de poder planear y volar por los escenarios. La falta de indicaciones específicas tiene consigo cosas buenas y malas. Algo bueno es que no requiere de demasiada atención para poder llegar al objetivo y eso da pie a tener que explorar más parte de los escenarios. La parte mala puede ser lo anterior, ya que hay apartados los cuales no se puede acceder desde un principio, lo cual puede volver un poco tedioso los niveles y algo repetitivos. En conclusión, es un buen juego, según qué tipo de jugador te consideras. De igual modo, no hay que dejar a un lado los apartados visuales y auditivos que contiene el juego. Es por eso que se merece un 8. Lamentablemente ya se nos acabó el tiempo de hablar de este tema. Pero si te suscribes y activas la campanita, muy probablemente no sea la última vez que nos encontremos. No olvides darle like al video y compartirlo con más personas para apoyarme a mí y que crezcamos como comunidad.